dan inilah terjadi proses mendengkur. Jadi guys, kalau kalian ngedenger teman kalian, pacar kalian, atau siapapun itu mendengkur, jangan dibiarkan, tapi dibangunin, karena ini bisa membuat gejala penyakit obstruktif sleep apnea yang dapat membahayakan kelangsungan hidup seseorang. Bahkan sebenarnya obstruksi sleep apnea ini kalau misalnya terus-menerus terjadi, itu bisa membuat seseorang tuh berhenti nafas 10-45 detik tanpa dia sadari. Bahkan seseorang yang sering mendengkur dengan sangat keras itu lebih gampang terserang stroke atau serangan jantung. Nah guys, sekarang kalian udah tahu ya, ternyata mendengkur itu belum tentu seseorang itu kecapean. Itu adalah tanda bahwa badan dia lagi nggak sehat. Nah guys, sekarang kalau kalian ngedengar suara mendengkur, apa yang harus kalian lakukan ke teman atau orang-orang sekitar kita? Diamin atau bangunin? Bangunin, daripada dia kenapa-napa ya kan ya, demi mereka. Nah kalian sendiri sering nggak